Caballeros de armadura, en sus marcas, ¿listos? ¡Fuera! Ruedas se mecen como agrietan, siempre hay diversión. ¿Qué tal, cracks? Bienvenidos a otro unboxing en este canal. Ahora pueden ver que les voy a traer el unboxing de mi nuevo Plarail Caitlyn. Ahora vamos a pasar a ver la caja más a detalle y vamos a ver el modelo. Ahora le damos un vistazo rápido a la caja. Obviamente la voy a mostrar más rápido porque ya saben más o menos cómo es la caja de un producto de la línea Plarail. Mientras lo saco de la caja les voy a contar el por qué decidí comprarme estos modelos. La verdad, cuando salió esta película yo anhelaba bastante en tener los modelos de Trackmaster, esos que sacaron por ahí en el mismo año que salió la película, pero por circunstancias de la vida nunca los pude comprar. De hecho, hace un año atrás pude conseguir recién a Steven y ahora por fin me pude permitir el lujo de comprarme tanto el Plarail Caitlyn como el Plarail Connor. Esto es lo que contiene la caja. Obviamente sería Caitlyn, su tender y un vagón de pasajeros que la verdad se me hace muy bien hecho el vagón. Ahora vamos a ver todo a más detalle. Vamos a empezar primero con Caitlyn. Está bastante bien hecho el modelo, incluso tiene las mismas dimensiones que Connor, lo cual se ve muy genial. El detallado que tiene es muy bonito. De hecho, a mí me gusta bastante el modelo, aunque la cara es un poco extraña. Igual prefiero la cara de un poco de los Fisher Price, pero a escala me encanta muchísimo el modelo. El color que tiene también está bastante precioso y acá tenemos la parte de abajo. Vamos a pasar con el tender, que la verdad lo que me encanta es que es un tender de color normal, porque a la versión de Fisher Price le pusieron como un rediseño y en este caso está todo diseñado en plástico, no es sticker, lo cual hace que tenga una mayor durabilidad. Ahora vamos a conectar y vamos a pasar con el rolling stock. Este es el vagón, es un repintado de cualquier vagón del Express, pero se me hace mucha ilusión tenerlo, ya que en la serie siempre se mostraban estos tipos de vagones de pasajeros y nunca los pude conseguir, ya que lamentablemente nunca se vendieron Plarail en Chile. Así que la vamos a conectar y vamos a ver más detalle cómo se ve todo este set. Y ahora vamos a mostrar lo que les dije anteriormente. Como se pueden dar cuenta, tiene la misma dimensión tanto Connor con Caitlyn, lo cual está muy bien a la escala de la serie, desde mi punto de vista. Obviamente tienen los mismos vagones, solo que cambian la tonalidad de colores. Ahora pasaremos con lo más importante, que es colocarle las baterías. Este modelo requiere una batería AA, que obviamente va dentro de la locomotora, no como en el caso de Steven, que tiene un tender motorizado. Y ahora la locomotora está funcionando perfecto. Sinceramente me hubiese gustado de que le hubieran aplicado el tema de High Speed, como lo tiene Shooting Star Gordon y Kenji, porque obviamente como son trenes rápidos y aerodinámicos, se hubiese visto muy genial haberlos visto que tengan dos velocidades, pero bueno, ese sistema se implementó mucho después que salieran estos modelos a la venta. Y bueno, este ha sido el unboxing de Plarail Caitlyn. Hazme saber en los comentarios si tú posees algún modelo de Caitlyn en cualquier merch, o si te gusta más la versión de Fisher Price o la de Plarail. Así que les dejaré con unas tomas y nos vemos en un siguiente unboxing. Adiós.